Ole hengte wang hian kan ngai zong rei thei lawa kan single le thin engwang in nge kan ngai zong ten hian kan in kal san thin ti lam zanina chun kan ngai thledon ani masabera chuan i ngai zong ne na in hnial na le in boina te chu chin fel ani dona in then awanga bo tur le in hnial na awanga in thin rim na te chu in then awanga bo tura ngai nai nei chuan ngai zong nei rei thei lawang in hnial pianga in then na om tura ngai tlan na nei te po om thei i ngai zong ne na in boina te chu nangma thiam lo na a ipu lova chin fel tum zok ni itum lo le ngai dam dil trul ti lo na ina emo ama zok chu ko masa zok tura ingai fo chuan inin then har lawang ama ti hlimna na in pumpek bik lutuk le in pe thuk zok pi ka in ngai fo chuan thiam chan na turi zong zelanga boina in nein i thiam lo zok ani chang point i tlom thei lawanga in pe thuk zoka in ngai tlat to wangin huna rai dewa i ngai zong aya i thian te i thlak le zok fo huna i ngai zong zun in apot na to lo che ni thei hei hi i hriat angai ngai zong te laka zalen du chang kan nei the hei hi in then na man tur ani lo ama ti hlim le ti lom reng thei tura tling lo le kin lo riawa in hria thuna chuan in tharuna wangin in then mai idu hun ala omang ma se in then na tham ani lo in line hria chen tok lo wang nia in ina le itlin lo na po apom thei turani ama I cha chuan idu le mangai luata in ina le mizia te bo le hlauta a in ngai huna ikal san awangin ini na bo to te ni ai hria chu nei le le thei in ringa ma se mangai na awangin kan nun hlui te angin kan nung thei to lawa mangai na in a thlak danglam ta che ani ti hriala hei hi in then na chi ani lo a thian te ining emo a thian te awanga abula ompai lo changin ayang a thian te abula anom nem si hun thol pok an nei thei lo ka then mayang iti changa la omang ma se thian te an poimo ve thawa an thian te ai kan o zo vek thei do na ni lo chuan soi sela thin pha na na man lo tur ani ole to bera chuan hun lo la om tura du thu sam le ro man lok i nei pui lawa nu pui pasala tara i du thu le idam chunga tara ko pui tura i du thu i hril fo lo chuan hun re lo te tara i ngai zong anga lek angai thei cha a thanga nan chawani pui che a angai theya i ngai zong chu i hun lo la om tura i ko pui tara i than thu hritir fo la in lo ngit le zualang